ว่าโอเคเสร็จแล้วอันนี้มือกดไม่ดังคนไม่ปฏิบัติความวิญญาณตัวรู้สึกไปอยู่ทั่วตัวคนไม่ปฏิบัติวิญญาณอยู่ทั่วตัวโดยมากจะอยู่ในจิต So for the people who are not practitioner, not meditator, usually their consciousness or that which cognize, that which knows, abides all around the country, not the country, the body, and typically, primarily also in the citta, in the mind. แต่มาในวันนี้เริ่มปฏิบัติเราให้วิญญาณอยู่ข้างบนให้มากอยู่ตั้งแต่ใต้คอขึ้นไปข้างบน So now today, now that you are starting to the starting of the retreat, bring your awareness, bring your consciousness to higher around the third eyes. So between the third eyes to the throat. การที่ตั้งของราคะของวิญญาณนั้นตั้งแต่จิตลงไปข้างล่าง So the abiding place that where our consciousness or awareness will come into contact with the abiding place for lust is from the citta down to the bottom. เรายกยานขึ้นข้างบนจุดหรือฐานที่ตั้งของราคะไม่มีแต่โมหะ When you bring the mind up in the third eye areas, there is no. It's in a it is somewhat distance from lust, from greed, hatred, but it still have delusion. In this third eye abiding, there's still moha or delusion. เพราะมันยังหลงไม่รู้แจ้งเห็นจริงคือหลงคือไม่รู้แจ้งไม่เห็นจริงตามความเป็นจริง Delusion because the mind that is abiding in the third eyes area may not be crowded by greed or hatred, but it still doesn't have clear seeing. เมื่อยกจิตขึ้นสูงตั้งแต่มโนธรรมขึ้นไปถึงตายานนี้ญาณวิญญาณใสบริสุทธิ์ When the consciousness or awareness is lift and abide in the area between the mano so small the mano area or pure knowing between these two, then there is more. It's so there's a space. There's a space. There is emptiness and peace. ส่วนบุคคลไม่ปฏิบัติธรรมชาติจิตเมื่อต้องการสิ่งใดวิ่งขึ้นสมองไปใช้ความคิดสิ่งที่ตนชอบว่าได้มาอย่างไร For people who are not practitioner, not skilled in practicing, usually their mind is their awareness is abide in the heart chakra area or citta area, and when they want something, then the citta will send the signal to the brain to control the body to act accordingly. ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไปใช้ความคิดเรื่องไม่ชอบ If they find something that if they having dislike, anger, then the citta will send the signal to the brain to think about the topic that they don't like. การเห็นพระไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงก่อนเพื่อระยุทธ์ว่าตัวไม่เที่ยงถึงเรารักก็ไม่เที่ยงชอบก็ไม่เที่ยงไม่ชอบก็ไม่เที่ยงประยุทธ์ไม่ได้จึงเกิดการปล่อยวางขึ้น So therefore, it's important for a practitioner to understand the three characteristics of existence that the Buddha taught,
this universal law about that everything is subject to impermanence, dukkha, anicca, or dukkha, dissatisfactory or unreliability, and anatta is that everything arises out of cause and will fall away when the causes fall away. So therefore, nothing is reliable. So when you know that nothing is really reliable, you can let go of attachment and clinging and getting obsessive about things. พระนิพพานนี่ว่างใสบริสุทธิ์ถ้าเราหวังของจิตเพื่อออกจากวิญญาณออกจากจิตแล้วไปสู่ความว่างใสบริสุทธิ์เรียกว่ากระแสนิพพานหรืออารมณ์พระนิพพานนั้นความทุกข์ไม่มีในวิญญาณ Nibbana has the quality of emptiness, clarity, and purity. When the mind is no longer staying in the citta, and is staying higher, then there is a better chance of it being able to experience that similar emptiness, clarity, and purity. จิตที่เกิดราคะยังมีความร้อนของไฟราคะอยู่พระเจ้าบอกชาดินว่าเป็นไฟบอกชาดินสามพี่น้องว่าเป็นความราคะนี่ก็เป็นไฟร้อน The mind that has greed or lust in anything, there's still it is not peaceful. The Buddha talked about it like when he gave the teaching to the fire worshipper that the lust or raga or greed is like fire that burning people. ความไม่พอใจความโกรธก็เป็นไฟอีก And likewise, aversion, anger is also fire. ความหลงก็ยังเป็นไฟอยู่เมื่อขึ้นไปข้างบนแล้วแต่ถ้าไม่มีญาณใสบริสุทธิ์เข้าไปประกอบก็ยังเป็นตัวหลงยังเป็นหลงยังร้อนด้วยความหลง And likewise, delusion or moha is also fire because it's hot. When one can abide in the mano or pure knowing, if you don't have clear seeing, then that person, that meditator, is still abiding, still have delusion, and because they don't have clear seeing. ความหลงในติดสมมุติบัญญัติอัตตาตัวตนอยู่ในความหลงนั้นยังมีตัวตนได้ When delusion or moha causes one to have, there is still the person is still who are in delusion, still attached to the conceptual idea. There's still the concept of I, me and mine, and others, and them. วิปัสสนานี้ละความหลงเพื่อไม่ยึดอัตตาตัวตน And when we practice vipassana, we are letting go of delusion. We are letting go of the idea, identification of self. วิปัสสนาแยกเป็นสองคำหนึ่งว่าวิเศษอิสระของวิญญาณที่ไม่ถูกสิ่งบังคับ There's vipassana is a compound word. So there's two words. One is we mean like specials. ปัสสนาในรู้แจ้งเห็นจริงตามพระไตรลักษณ์เห็นความไม่เที่ยงของที่เคยยึดเคยถือที่เคยเป็นเห็นความทุกข์ที่เป็นแล้วกังวลเป็นทุกข์เห็นอนัตตาความไม่มีตัวตนแต่เห็นถึงสามอย่าง Pasana is clear seeing of what? Clear seeing of the impermanent nature of everything, including in our own experience, the thing that we have experienced in the past, the thing that we were attached to in the past, seeing impermanence and understanding how
that is going to be also for the future. หลวงพ่อจำเนียนนี้พบว่าวิปัสสนาวิเศษเนี่ยอยู่ญาณสายบริสุทธิ์นั้นดีแต่ปัสสนานี่ข้าไปรู้แจ้งที่เกิดของทุกข์และดับทุกข์ต้องดับทุกข์ก่อนจึงจะพบความสุขบริสุทธิ์ And vipassana also allowing us to going in, understand the root cause of our own suffering. Letting go, allowing us to have that clear seeing, to let go of the root cause that causes our suffering. สิ่งที่สกปรกเราได้ต้องการได้ความสะอาดต้องละสกปรกออกให้หมดก่อนจึงพบความสะอาด So that which is dirty in our life, we had to clean it. That which is dirty, sweep it before we can find the cleanliness again. So likewise in the mind, we have to sweep away that which is dirty, unwholesome sufferings, in order for us to have clear seeing. ผู้ปรารถนาให้เกิดปัญญาบริสุทธิ์นั้นเพียงแต่นึกคิดไม่ได้ทำให้บริสุทธิ์จริงๆขึ้นมายังไม่พบความบริสุทธิ์ที่แท้จริง So those people who are seekers, spiritual seekers, who are gravitated or toward or inspired toward clarity, purity, clear seeing, but unless they are start doing the work, start practicing, it would be hard to get there. ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเราปฏิบัติธรรมต้องเห็นและละปล่อยวางสิ่งที่รู้ที่เห็นทั้งหมด No matter what arises in our experience, those of us who are saying that you are Dhamma practitioner, you have to be able to see whatever arising, also letting go and not attaching. การรู้เห็นและละปล่อยวางนั้นรู้ทันปล่อยนี่ฝึกวิปัสสนาให้แก่กล้าให้ชำนาญและจะพ้นทุกข์ So seeing whatever arising in your own experience, observing it without attaching, and basically letting it be, letting it go. That's the key practice. That's the practice of vipassana. ภาคปฏิบัตินี้เราหัดปล่อยวางฝึกปล่อยวางในที่ยึดมาฝึกออกจากกองทุกข์ฝึกรู้ทันและปล่อยไม่ให้ทุกข์หรืออยู่กับสิ่งที่ว่างใสบริสุทธิ์ให้มากขึ้นกว่าเดิม So in practicing vipassana, we are being aware of whatever arising. Practice so that you will have the keen awareness of whatever arising and noticing whether you are attaching or not attaching, letting go of attachment and let it go, let it be. So that's only that you can call yourself a practitioner. ต่อไปนี้เรา ให้เห็นความไม่เที่ยงในตัวเราตั้งแต่เกิดมาเราสนใจในตัวเรามีน้อยสนใจข้างนอกมากกว่าตอนนี้เรามาฝึกให้รู้ข้างในให้มากเท่ากับข้างนอก So now we are gonna do a little exercise to allow us to be more in tune with the changes, the impermanence nature of our self. From the moment we were born, we typically send our attention outwardly more than inwardly. Now with the practice of vipassana, we are going to balance our attention to be equally inwardly as well as outwardly. ต่อไปลุกขึ้นยืนทั้งหมด Please stand.
เพื่อให้เห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย So we stand in order to see the impermanent, the changing nature of this body and mind. เห็นความไม่เที่ยงของร่างกายก่อน First, we see the impermanent nature of the body first. ร่างกายอยู่ไม่นิ่งลมพัดเบื้องบนธาตุดินไปข้างหน้าลมพัดลงเบื้องต่ำธาตุดินไปข้างหลัง So the body, when you really pay attention, you'll find that your body cannot really never stand still. It has this subtle movement of tilting forward or backward all the time. With the movement of the wind upward, the body will tilt forward. When the internal wind moves downward, then it will tilt backward. เมื่อลมหมุนขึ้นบนไปซ้ายกับขวาลมลงเบื้องต่ำก็ไปซ้ายกับขวา And when the wind go ups and down, sometimes the body will also sway sideways to the left or to the right. เอ็นไปข้างหน้าแล้วให้เราเห็นและกลับไปข้างหลังก็เห็นร่างกายเขาอยู่นิ่งไม่ได้ So see when the body sway forward. See when the body sway backward. Know when it sways sideways. Knows that the body cannot stand perfectly still. It's constantly changing. เห็นร่างกายยืนนิ่งอยู่ก็อยู่ในความหลงของยังไม่รู้แจ้งในความนิ่ง If you see the body is just that it's still standing still, then you are in illusion because you still don't see clearly. ต่อไปเราดูความไม่เที่ยงของร่างกายและของจิตด้วยร่างกายยืนอยู่ไม่เที่ยงไม่นิ่งห้ามไม่ได้ว่าอย่าเป็นไป บังคับไม่ได้อย่าไปข้างหน้าข้างหลังหรือซ้ายขวาเราบังคับเขาไม่ได้ So notice that you cannot really control the body. The body will sway according to the changes in the natural changes inside the body, but it doesn't act according to our wishes or our will. So you can try to ask it to stay still, but it wouldn't necessarily cooperate. เมื่อเราเห็นว่าเขารู้ว่าไปหน้าไปหลังไปซ้ายไปขวาแล้วให้เห็นเป็นธรรมชาติไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นทุกข์ต่อไปเพราะไม่ใช่ตัวตนของเรา So just relax and just see this rhythm, see the movement of the body backward, forward, sideways, and just without attachment, without stress. Just see this is how it is, so that you can abide in the awareness. ต่อไปนึกกระดูกที่ประกอบหลังเท้าถึงข้อเท้ามีอยู่ช่วงหนึ่งกระดูกต่อกันช่วงหนึ่ง So next, bring your awareness, bring your mind to see the bones of the body, starting from the foot bone up to ankle bones.
ตอนนี้เราเห็นว่าเราบังคับก็ไม่ได้บังคับร่างกายนี่ไม่ได้เพราะอยู่ใต้อำนาจของความไม่เที่ยง So now you see that the body is actually it's not under our control. It's because the body is subject to the characteristic, the law of nature of impermanence. ส่วนจิตนั้นเราบังคับให้อยู่ที่หนึ่งที่ใดในร่างกายให้เที่ยงก็อยู่ไม่ได้อีก And the same is true for our mind. We can't really control our mind, can't we? We may be telling the mind to stay in this one area of the body, but in reality it goes all over the place. ต่อไปเราส่วนประกอบของร่างกายเพื่อละร่างกายไม่ใช่ตัวเรา So next we're going to see different parts of the body so that we can let go of attachment and clinging of this body as self. เห็นกับกระดูกส่วนหนึ่งที่ขึ้นไปข้างบนไม่มีตัวไม่มีตนมีเป็นธาตุแข็งๆเป็นธาตุดิน So look into the nature of your bone. That your bone is actually it's what we call earth element, and earth element refers to physical elements that has the nature of solidity, but in reality this bone is made out of calcium that we had from our mother, from the food that we ingest. It's part of the nature. ต่อไปดูข้อเท้าทั้งเข่าทั้งสองข้างเป็นกระดูก So next bring your attention to the bone, the ankle bone, up to your shin bone, to your knee bones. ต่อไปดูกระดูกขึ้นไปถึงโคนขาทั้งสองข้าง And next, bring your awareness to the thigh bones, where the thigh bones, and when that piece of bone meets your pelvis. ไปดูไตกระดูกสันหลังขึ้นไปข้างบนถึงท้ายทอยและกระโหลกศีรษะ And next, bring your awareness go up to your pelvic bone, to your spinal column, up to when it reaches your skull. โดยนึกกระดูกศีรษะทั้งหมดว่าเป็นกระดูกอุ้มเรืออุ้มสมองเอาไว้ And next, bring your awareness to
your skull, that these are just pieces of bone that envelope our brain. Next, bring your awareness to the flesh that envelopes these bone, the skeleton in our body. นึกว่าหุ้มแล้วนึกว่าทั้งหมดนี้เนื้อหุ้มไว้ทั้งตัวเนื้ออยู่นอกกระดูกกระดูกถูกหุ้มรักษาไว้ So see or being aware of the flesh, our muscle, the flesh that envelopes the entire skeleton of the body, so that the skeleton, it's being held up in some way by the flesh. And after that, see or be aware of the skin that also wraps or envelopes the entire flesh layers of the body. ต่อไปนี้เรียกว่าละสักกายทิฏฐิเห็นว่าไม่มีตัวตนของเรามีแต่สิ่งประกอบกันเข้าทั้งหมด So in doing this reflection, you see that our bone, our flesh, our skins are actually made out of different nutrients, different elements that belongs to the nature, and that they actually understanding that and seeing the body, that when you dissect it, they're made out of elements from nature, the physical elements, that is not really, we can't really we have no control over. Our existence rely on other things like food and such. So to see that, and it helps us understand that the truth that this body is not really self, and we can let go of identification of the body as self. This is called sakkaya ditthi. เมื่อนึกกันว่าสิ่งประกอบทั้งหมดสิ่งประกอบกันเข้าตัวเราที่แท้จริงไม่มีแต่สิ่งประกอบ So when you can see the body into different parts like this, and understand different parts are also created like by different elements of nature, and like the bones made out of calcium, skin made out of collagens, and our hair, then we could see that there is actually no self, because that which is we call me, this body is a compound thing, compositions of different parts of elements, like a car that has different parts, but there's no true unchanging body anywhere.
ได้ไปก่อนเลยนะไปก่อน It's okay. Don't pay. Interruption is just part of life, right? So just continue to notice the body, notice your mind. So to the front are the donor of lunch, our lovely lunch today. They're restaurant owner and they need to leave soon to open their restaurant. So we could say we can delight in their merit for offering lunch to the monastics and all the practitioners. So notice our mental activities that was stirred up by all the different things. Also, not under our control, subject to impermanence. So next, seeing through the skin layer back to the flesh layer of the body. See the flesh throughout the body and see through the flesh back to the skeleton layer of the body. And see through the bone layer, see through the bone, see the nothingness inside the bones. If you really see inside the bones, it's like bamboo that once you open it up, inside is just empty. So that's the deepest level when you really can investigate all the physical objects in the world. At the deepest level, it's just nothingness. In the conceptual world, there's still I, me, and mine. There is still different objects that we have label for them. That's the conceptual world. But at another deeper level of the ultimate truth, there's no I, me, and mine. It's just what we call I, me, I is just a composite of things, of different elements that created by nature and sustained for a little while and will disintegrate and turn into something else. รวมแล้ว เป็นกองทุกกองหนึ่งที่ทนไม่ค่อยได้ ทนไม่ได้ So in all in all, this body is just a heap of what the Buddha called dukkha. Dukkha does not only mean sufferings, but it also means that which is hard to bear, the nature that is not sustainable by nature. So this body, in truth, is not sustainable by nature. It's unreliable. ยืนมากก็ทนไม่ได้ So
if you stand too long, then it's also hard to bear standing for too long. ต่อไปนั่งลง So please sit down. สิดาให้เห็นเขานั่งไม่มีนึกว่าเรานั่งเห็นว่าร่างกายนั่งลง See that the body is sitting down. See the body sitting down. Don't see that you are sitting down. It's the body is sit down. เมื่อเราดูในภาพนี้อนัตตา เลนมองทะลุเข้าไปเป็นอนัตตา So, like if you look at the pictures on the slides, that's pointed to the anatta, the non-self nature of the body. When you see through the bones, see through the different systems inside the body, that's anatta. รู้กับรู้สึกสองอย่างรู้กับรู้สึกในรู้สึกเป็นอนัตตาไม่มีอะไร So bring your awareness to be aware and aware of whatever in the physical level as well as the subtle level. Be knows and feel, and in the feeling of the subtle feeling that we feel, it's anatta. เห็นกายภายนอกไม่เที่ยงกายภายในมีแต่ทุกข์กายภายนอกภายในอีกครั้งกายภายนอกไม่เที่ยงกายภายในมีแต่ทุกข์ See the external body and see the impermanent nature of this body. See in internal body that inside this body there is just different organs that is dukkha. วิญญาณเข้ามาอาศัยในร่างกายนี้ที่เราเห็นอยู่ในภาพ And consciousness abides inside this body that we see. หาตัวตนไม่ได้ในกายนี้ But in either way, consciousness and physical body, there is no self. There's no self, no unchanging self to be found. เริ่มต้นที่ไปตามวัยของร่างกายเอาเริ่มต้นเลย And the body or this life begins, it's begin out of cause, and it's changing on its own rhythm by the causes. And so from youthful body will turn old, and all of these that we think who we are is actually managed and controlled by the law of nature. So it's not something that we can claim as me and mine. ในภาพนี้เป็นวัยต้นกับวัยปลาย In this picture there is youth, and then there's end of life. เรายึดไม่ได้ทั้งต้นและปลาย But in any stage of life, life is unreliable. You cannot cling to it, cannot attach yourself to it. เราถือสมมติบัญญัติว่าตัวเราร่างกายนี้แต่พอมองจริงๆไม่ใช่ตัวตนของเรา We usually is bogged down by the conceptual idea that there is this is my body. But when really look carefully upon investigation, you'll see, as we just did, that there is not really anything that you can claim as mine. ถ้าไปเลื่อนไปกายภายนอกกับภายในอีกทีหนึ่งเลื่อนไปเลยเลื่อนภาพไปภายนอกไม่เที่ยงภายในเป็นทุกข์เราพิจารณาเห็นชัดว่ายึดถือไม่ได้เขาเป็นอนิจจังเปลี่ยนไปเรื่อยตลอดกาล So as you see the body, external body is kind of easy to see the changing nature of this external body that is anicca, impermanent. Inside there's a lot of different parts that
requires different things and maintenance and can cause difficulties. So it's dukkha. ให้ทุกข์ในทุกข์เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนในทุกข์นี่ทุกข์ล้วนๆเมื่ออายุวัยข้าไปถึง50ผ่านไป60 70 80 90เป็นไปด้วยกายภายในมากกว่ากายภายนอกกายภายนอกหนังเหี่ยวไปเหี่ยวแห้งไปเปลี่ยนไปเหลือทุกขังมากกว่า So the internal body will start to show its nature of sufferings and unreliability as we get older. Starting from 50 of age, 50 years old, it will start to show more signs of difficulties, causing different illness and disease. The external bodies over time usually just kind of getting older as aging, but the internal body then become more and more demanding. เมื่อแต่เรายึดร่างกายภายนอกก็เปลี่ยนไปกายภายในก็เปลี่ยนทั้งหมด So if we attach to our physical body, and typically that's in the external body, which is subject to change. It will change. It has been changing and it will continue to change. There's nothing we can do about it. We used to rely on the internal body. It's also changing with or without us knowing it. ต่อไปเลื่อนไปอนัตตาสุญญตาต่อเลื่อนภาพไปอนัตตาสุญญตาต่อเราดูภาพไปถึงอนัตตาสุญญตาคือว่างเปล่า So this picture is anatta and sunyata. 200 ปีที่ผ่านมาเราเคยยึดกันยุคนั้นมาบัดนี้ไม่มีแล้ว So the picture shows the nature of emptiness of the body. What has been anyone who lived 200 years ago is no longer around. There are very few things that lasted that long from 200 years ago. So those people had now become sunyata, or nothingness. เรานั่งอยู่ตอนนี้200 ปีข้างหน้าก็ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย Those of us, everyone who's sitting here, there would be nothing left of everyone who's sitting here 200 years in the future.
เรามองละเอียดหมดแล้วพบอนัตตาสุญญตาว่างเปล่า So when we examine the body thoroughly, seeing through into the empty nature of the body, and we can see the nature, understand the nature of anatta, the nature of sunyata in this body, that at the end it's made out of things that will come back to its own elements, and there'll be nothing here. เรายึดสิ่งใดในโลกนี้ทั้งหมดไม่ได้อนิจจังก็เปลี่ยนเอาของใหม่ไปของเก่ามาแทนที่ยึดของเก่าก็สลายไปอีก So there is nothing that really is reliable in this world, and therefore we cannot attach and cling to anything. If we attach to something that is pretty and new, then pretty soon that thing will become old and no longer pretty. And if we attach to something old, then that something or someone will soon turn into nothing. การปฏิบัตินี้ต้องการให้ญาณรู้ว่ายึดถือไม่ได้เพื่อมุ่งไปสู่นิพพานได้ So in the practice of meditation, the meditation practice, we wanted to make sure that our wisdom mind, the clear seeing, knows very deeply to the unreliability nature of all things, so that it can let go of clinging attachment.
จบไปส่วนหนึ่งแล้ว เช้านี้ก็จะคุยอะไรถามอะไรก็ได้นะเพลนก่อนหลังเพลนนะก็คุยกันหลังเพลน So we จบแล้ว so if you have any questions, save those questions until after lunchtime. It's now meal time. ลุกขึ้นมีอะไรลงมันก็ไปแล้วเดี๋ยวหลังเพลงก็มาคุย